so muno munyagitari atebire sexual violence no ena basubati abanene na barabungo babale violated yosonga tukuruka nga rape iga abana na bako ba defiled ya sabana under 18 etokunyoruka defilement ase balitore above 18 etokuruka rape okourererirwa kemubere otanjeti. So the first step muno munyagitari atebire nugucha nyagitari ekero mwana oyo usumusubati achite nyagitari mapema nkonyara tori kumutanga tanyora oborito atatagete tumutange tanyore virusi bya HIV tumutange tomwamarioko tumutange tanyora marwire ali akwambukira kimubere muna syphilis gosekonoria ni kia gatatu esauri yobororo boriaitera tomokorera counseling tacha konyora obokongu baadaye kobera no nase enyuma yaye usikonyuma. So muna wateba naindi abantu abanene na barabu ngo babale violated. For example keroto kutika muna intu abaiboli bamenyete bukaka abande mbaro bagochoberu na barabu bakoleru bobeke mobere. Ikobono ondimense na baka violated lakini rende muno munyagitari ateba the first step nyagitari erigere tugutange tonyoro burito na marwiraya na ende mbuya litanga ni gwika nyagitari then after nyagitari nintogote kwenda police twagakonya na kiyo chiko report na ende ikotogoteba ngakero gwakorerwe getoinde keiga tubwe sivi to change chianga gekora ntokaneti egento go supportinga ngwakorerwe bobe chianga chiri na chitokorigereri gose ekero tale sivi ebipimo getembira tokurusia somo biro bigo chigotwa evidence